Pamiarsa, ring sajeroning pamargin pembebasan lahan antuk pawangunan margi anyar ring wates Kota Singaraja Mengwitani sampun kakawitin. Pemerintah taler sampun cumpu kasarengin sang sane madue tanah antuk anggaran 200 miliar rupiah pinaka ganti untung lahan. Kepala DPUPR Provinsi Bali Nyoman Astawa Riyadi nlatarang, DPUPR Bali kakantenang sampun kaicen amongan antuk ngamargiang pembebasan lahan shortcut titik 7 miwah 10. Indik prabea pembebasan lahan punika ngamolihang anggaran saking APBD Provinsi Bali. Ring kawentenan pembebasan lahan titik 7 miwah 10 kaaptiang sida kataur lunas ring Desember 2019 mangkin. Para krama taler mangda nyarengang ring sajeroning pamargin program pemerintah puniki. Ngawit saking pisleh tim persiapan pembebasan lahan, katureksain wenten 100 tim mandiri sane kakeniang pawesana ring pamargin pawangunan shortcut. Kawentenanipun wenten ring makudang desa Luire, Desa Wanagiri, Desa Gitgit, miwah Desa Pegayaman. Lahan sane pacang kaanggen katarkayang ngantos 31,41 hektar. Asal nanti sane polih ya, Wayan Sandra jenahnya nyaman ya, kan. Karena nanti wenten penilaian itu kan dados sane lianan ngambil, harus yang bersangkutan. Makanya bukti itu harus terkumpul. Ya kan di dalam proses pembangunan itu. Sertifikat, wenten akte jual beli, kan kita itu sudah harus dipenuhi. Nah, sekarang tahapnya itu adalah pembebasan lahan. Nah, pembiayaan untuk pembebasan lahan itu dianggarkan di APBD Provinsi Bali. Jadi, lahan 7, 8, 9, 10 diharapkan sudah selesai terbayarkan di bulan Desember. Sudah clear bulan Desember. Sokongan saking krama Bali kajantenang prasida nyokong ring sajeroning pamargi proyek inucap antuk nincapang perekonomian ring Buleleng. Komang Yuda, Bali TV.